Myitkyina Nam Koi, Hkanan Buga Hkalup Hpung Nawku Jawng Wang kaw, Wunpawng Htunghking Madum Sumhpa hpaji ni hpe sharin ai lam galaw nga ai re. Ndai sharin pawng hpe, Hkanan Buga Music Committee kaw nna woi awn ai hte, Sara Kaba Lahpyaw Zehawng kaw nna sa du sharin ya nga ai re. Wunpawng Htunghking Madum Sumhpa sharin hpawng hta, Wunpawng Sumpyi hpe madung sharin ya ai lam galaw nga ai rai nna, Dumbu, Baumawng, Shup Sheng ni hpe mung sharin ya ai lam galaw nga ai re hpe, sharin sara rai nga ai Rev. Lahpyaw Zehawng ya na zawn tsun ai. Madum Sumhpa ngu ai hta, Dumbu Kaba, Dumbu Kaji, Shup Sheng, Baumawng, dai ni 10 10, Junior Sumpyi Hpung ngu ai, yu wa hkra, yaw shada ai hte, myit mada ya ai hte e, wa du sharin ya nga ai lam re, ya, ndai lam gaw grai ahkyak ai lam re, ngu na hkam la ai hte, mu mada ai hte, alu sha wa du sharin ya nga ai hku re. Wunpawng myu sha ni a manu dan ai Wunpawng Htunghking Madum Sumhpa ni hpe, nawku daw jau hpawng ni hta mung, dum shapyaw let, nawku daw jau lu na matu hte, ya kaba wa ai kashu kasha ni hpe sharin shalat ai hku nna, March shata laman woi awn sharin ya nga ai re lam chye lu ai.